Tini chwng tei kaisa press meet khlai yani nangmani khe omtwi hai. TPF no twiwi sara Tripura borok rok tabuk jotono belai kheno mokol kaichom laijak tei belai kheno naising laijak TPF ni president tamo kok sanai. Tamni wngkha khe tini o situation bai kwthaya. Haiphano borokni bwkhao already kok achaijak tei kok swngjak. Tamo hi kok swngkha wngkha khe, tamo hi kok achai tongkha wngkha khe, TPF rok bwskangni election o vote boycott khainai rok vote bachana thang tongkha. Obo hai khlaiwi kwbangma borok rok kok swngkha, kok salaikha, kwbangma borok rok abono tei confuse wnglaikha. Tini abono clearly sana muchungo, TPF choba khaigo, TPF achaigo, ha chini khe sason chini mangnai. Our land, our rights. Aboni bagwino NRC bo chwng case khlaio, CAA no bo oppose khlai case khlaio, Passport Amendment Act 2015 no bo chwng tabuk Supreme Court o case khai tongo. Supreme Court ni case, kwbangma borok, kwbangma rajnoitik party Supreme Court case ni bare me kuno sai manya, yaphang buchuk siyawino TPF ni Supreme Court ni case no twiwi kok sanai baksa sai tongo. Yang khe borok dophani neta hwnwi bumung nawi. Kwbangma borok committee hai khlaiwi TPF patal kwinani Supreme Court NRC case no twiwi yaphangni simi kwbangma chwng kok khwnai phaio. Abo chwng tini phano social media o kha khe social media phirok nai phikhe kwbangma chwng evidence mano, proof mano. Puila sajak rakha patal kwina NRC case khaimani abo register wngya. Tamni khe patal kwinani party register ya. Number one. Tei waisa saphikha patal kwinani case abo bo Supreme Court o case roya, abo tatal si. Borok haino rang collection khaina bagwi se abo hai khe sao. Tei waisa saphikha patal kwinani case abo acceptable ya, accept khlaijak ya. Tei waisa saphikha tamo business list rogo kaya. Obo hai khlaiwi Tripura hani borok rok takbo confusion o tongkho. Abono chwng tini kisa clear khainani muchugo. NRC no twiwi TPF ni barime je kok sai tongnai rok, borok patal kwina bai waisa achugwi kok sanani sahos wngkhe phaiwi kisa swngna phaidi. Nirok social media ongkhaya swkang, social media o kok saya kho swkang, public meeting o kok saya kho swkang, nirokni personality no look down ta phunukdi. Borokno ang request khaina muchungo. Common people samani kaisa kok, kintu jara borokni leader ni bumung nagwi sanai rok, borokni bagwi ang request khlaio. Patal kwinani activities no twiwi je kunu leaders jodi kok sanani swkang waisa clear wngwi nadi. Haiya khe sak sakno mwkhango twisumu silma kwlaio. Tamni wngkha khe patal kwina je samung tango, bo bebakno srai srai sawi siwi tango, mukumuwi tangya. Aboni bagwi nirokni kokni jobab rwnani bagwibo mokol phiyogwi swngcharni bwskango jobab rwrago. A jobab mankhe nirok lachinai eba nirokni mwkhango twisumu siljaknai. Ang ani dophano mwkhang twisumu silnani thangya. Abo first warning tei last warning. Ang tei waisa saphigo, patal kwinani activities no twiwi je leaders rok, je kunu organization ni leaders rok complain khainani swkang ba any negative comment khainani swkang kisa kaham khe swngwi nadi. Boni pore dophani bwskang kok sadi. Hinkhe se dopha bo kha khom khom wngnai nini sakao, tei dophani choba bo haino smooth khe thangmani jagao kebengjakya wngnai. Aboni bagwi bar bar sago, mankhe chobao baksa yapri sedi, manya khe achugwi tongdi, TPF ni chobani bwskang bwskang kebengwi ta phaidi. Tini bo tei waisa request khai. Hinkhe abono no ang clear khainani muchungmani khe abo twi hai. 18 tarik March o Supreme Court ni hearing date tongmani NRC ni. Tini tei waisa NRC ni kokno muito khlai rwnai. Rajya Sarkar no three times NRC ni counter file khainani bagwi Supreme Court bai rwjakha. Phiya TPF ni three times case o Rajya Sarkar counter file khai maliya. India government three times time rwjakmani bisingo election department bai census department borok jobab counter file laikha. Aboni ulo 18 tarikgo tabok last borok kaisa decision rwnani thangwi 18 tarik March kaisa date tongmani. Phiyaba corona virus lockdown ni mungtwi chwng 12-13 tarik ni simino Delhi o belai khe restriction cholimani bagwi omotwi hai major case no pending wngwi thangkha Supreme Court o. Hingke tabo major case pending wngjak chini Supreme Court ni case o NRC ni. Hingke tabok lockdown bophro khuloknai, bophro bo NRC ni hearing wngnai, abo tabok lukurokni swngmung. Hinkhe arono TPF ni statement khe omo twi hai lukurokno clear khainani musugo. Tani hwnkha khe Patal Kanya ni TPF ni wngwi Patal Kanya je hearing, sorry, case file khaimani, o case o kwbangma Tipra hani ha tei dophano hamjaknai soi soi borokni rang puisa, borokni kolomtwi, borokni phan jotono aro chubajak. Kwbang kuk borok ha tei dophano borok hamjaknairok, o case o borokni financially chubachu tongo. Sudu financially chubachu ya, keba surinairok borokni kha bai khuk bai mwktwi kwlaiwi surinai tongo. Keba physically sak baithang bachagwi chubanai tongo. Tini borokno bo haino paiphlaiya hambai ma rwo je TPF ni chobago tini joratwi je jani chukmani bisingtwi keba morally, keba spiritually, keba financially, keba physically chubagwi tongnairok borokno ang paiphlaiya chobani salute ma yapharo. Tani hwnkha khe nirokni chubachu baino tini TPF Tipra ha-o ya swngcharni bwskango international jora twi bachagwi Tipra ha chini ha, chini hano illegal intruders 70 years rule khai tongo, aboni mukti chwng naigo worldwide international community chwngno chubadi hwnwi chwng kok kwrak khe sai mano bwskango bachagwi. Aboni bagwi obo hai khe nirok chwngno phan rwi tongmani, ano phan rwi tongmani bagwi chobani salute ma yapharo. Hingkhe tabok kok khe si NRC ni case, tabok lockdown khulok khe NRC ni case, Supreme Court khulok khe NRC ni case hearing phainai. Aro no doubt kebo aro kasongwi narwk maya. Wngkha khe lockdown bophro khuloknai, abo kaisa chini thani o question. Abono chwng tinibo sai maya, lockdown government abono extend khlaiwi tongo, extend khlaiwi tongo. Tani hwnkha khe pandemic worldwide declare khaijakni bagwi abo chwng kisisa bo mannai kha. Phiya oro kok thaisa sajaknai tongo. Lockdown ni bumung twi, pandemic ni bumung twi, kebini political rights no, kebini rights no hostokep khai narwk maya, pending khlai tong maya, tei violation khlai maya. Aboni bagwi chwng believe khai, chwng poito khlaiwi, chini Supreme Court Chief Justice dakti dakti no obono justice rwnani bagwi tiyar wngnai. Phiyaba jehetu chini lockdown tabukbo kisa restriction tongmani bagwi chwng hearing obono video conference bai khaimaya. Tani hwnba mo hearing belai khe case kotor. Hwnkhe chikon bakan case wngkha hwnkhe video conference bai wngwi mano. Phiya obo hearing wngna hwnkha khe chwng party ma thangnai, government party bo ma phainai, aboni bagwi chwng o hearing tabuk pending o tongo. Haiphano chwng appeal khaiwi tongo, dakti dakti o hearing khaijak langthung. Jephru chwng NRC hearing wngnai, aphuru o hani illegal intruders bai o hani origin, aborigine people of Tripura, indigenous people, borokni identified wngnai. Aboni bagwi jeswk sal joratwk oro illegal intruders rokno identified khaigwi detect, delete, detain and deport khaijak sak joratwi Biswajit ni kwpal hai khana sabni kwpalo, soni sabni kwpalo nok nogo sok phainai. Aboni bagwi joto khorang tisadi, o ha chini ha, chini sason ma wngnai. Dakti dakti NRC implement ma khainai. CAA no Tipra hao implement khai maya. Abo to case already hanging, case o Supreme Court o tabuk kwchajak. Abo to tei kiphilwi sokphai maya hwnwi chwng poito khlaigo. Tamni hwnkha khe India government Tipra hani bwsarok chwng joto pal gosiya wngkha khe o hani bwsarok khorang baksa khlaigwi chwng bono gosiya wngkha hwnkhe ADC elaka o implement khainai hwnmani ADC elaka o phano borok implement kokhono khai man glak. Aboni bagwi Tipra hao dakti dakti NRC implement wngnani nango. Chwng kwbangma political decision 70 years o chini ama song, chini baba song, chini chuchu song political decision failure wngkha, political decision wrong wngkha, aboni masul chwng tini manwi ma tongo. Horo, salo, ongkharagya, bwrwi bwsa, bihik bwsa twiwi o hao 70 years ni je chwng deprive khaijak tongmani, suson sason khaijak tongmani, butharjagwi tongmani, toktharjagwi tongmani, o yakni yokgani wngkha wngkha khe o ha chini ha, chini ha hwnkhe chini sason mangnai through NRC, BDC no identify khaigwi political rights cut off ma khainai. Aboni bagwi bwskangni salo chwng politically challenge khainani, politically challenging o bo chwng yapri kwrak naharnai. Kwbangma borokni swngmung, TPF Patal Kanya song vote boycott khaimani, tabole vote bachana naikha. TPF Patal Kanya song vote boycott khaimani, political power seklaimani bagwi. Tini Supreme Court ni Chief Justice ni thani bo chwng dakti dakti oro NRC implement khaithung hwnwi chwng aboni bagwino chwng appeal khai tong, movement khai tong continuously. Aboni bagwi TPF socio political organization, socially bo chwng challenge khainai, politically bo chwng challenge khainai. Tini abono chini hani joto Tiprasa dophano, chini hani ha tei dophano hamjaknairokno chwng clearly message rwgo, TPF socially and politically challenge khainai teibo kwrak khe bwskangni salo. Hambai jotono. Kaisa madam, TPF ni bisingo abo hai khe sai nang lai kha thansani bagwi. Bwskangni thinangni choba, thansani choba bwswk jora twi kubui langmao tong? Bo bahai condition tong? Belai khe hamkha, nirokni swngmani, nirokni question ni bagwi hambai. Nirok jotono saimankha, Tipra Motha, TPF tei INPT ideologically unity wngwi alliance wngwi. Vote bank ni bagwi alliance wngmani yakho, vote politics ni bagwi alliance wngmani yakho, aro ideologically si alliance wngwi. Hwnkhe tabuk chwng NRC ni movement khainani bagwi chwng INPT no rihi khe chini ideologically alliance wngmani kok ba borok bo chwng bai baksa support khainai. Borok bo borokni chobago chwngno rihor kha wngkha khe chwng aro chobago chwng samil rwknai. Abono unitedly chwng choba khainani bagwi se ideologically NRC CAA ni same issue o. Aboni bagwi je TPF and Tipra and INPT je alliance wngmani abo chini issue tei ideology no naharwi. ADC ni chongbari ni choba o khe a thansa tongnai de? Abo jora no kok sanai, TPF to politically, socially challenge khainai. Jodi TPF bai kebo politically, socially ekei sat challenge khainai wngkha khai, chwng TPF ni discipline, TPF ni rule and regulation, abo bai jodi kebo adjustment wngma kha khe jora naigwi chwng aphuru kok sanai.